Vous n'avez pas vu Mathieu au milieu des fleurs ? Allez. C'est bon. Ouais. Attends, Christophe. Attends, mais laissez faire un peu là. Ça fait mal, là. Ah ouais ?